Kenduai Milo ke right ba jalai Sinyang Pakan. Aram aram. Siti ari pemanah menua ba Pakan iya nya agi ngembuan rampa menua ti chukup manah. Rampa menua tu dikangau orang alam sekitar ti bekaul enggau hutan, kehijauan sereta keindahan alam. Nyadi sehari tu, aku enggau ukui kenduai Olivia ngena motosikal NC 700 X Honda deka nengah Jalai Shin Yang, Pakan. Jalai tu mega dikangau enggau nama Jalai Wak Baru. Enti kita meda jalai tu, nadai kerita mayuh, motosikal pun nadai, traffic jam memang jarang sekali. Ditu bisi jembatan mayuh sungai sepanjai jalai tu. Ngam endur orang piknik tauka ngaga aktiviti bekaul enggau sungai. Nyadi tu aja video kali tu. Ngarap kita dah ngelala menua kami ba Pakan ditu. Tu meh jalai Shenyang, Pakan. Bye bye.